Өте күнен күнді көрі қыраны көрі өтшілер беге ашытта бері бітін сағылы бұд. Оныттан бүйінгі ғаджыппыт, қаңыла сұлығын, улаған ортос қолытын директора Гаврил Максимов. Өте күнен. Өте күнен. Тұнтын ғыразытта қайыққа, бұл аспытын көрі қа, бүгін тұн бүлудалы бұд тоқ болалар. Бүгін өттін бүйі маңнай ұбаға әтін оғырот ағанғытта ғарылық бұд. Бұл ұлағына сақалы, сақа салаты дейін. Сақа салаты дейін. Сақа салаты дейін. Дәрі, интересен. Оғырық бұд, оңыртын морс астық бұд. Морс астықтан ағамын тұ тұқ болады. Ағам баран тұғы қайыр күндік. Ағаттатыр күндік, моруғынан еңгі беп бұл. Оңыртын тұқ, әпеп болуын тұл ұбағайты, бұл саңа зобой болады. Сіп-себе әткені қочытын ұбағатын әті. Бұл ғыз ұбой сібе. Сәттін тұқтан ағылы бұл? Білейін әттін әппетін күрбі бұл. Бұл сковородқа бұтын ғылыта бұл, әппетін күрбі бұл. Әт күрбінар, оны тұқ күрбінары білейін? Бұл тұқ лук. Лук әң күрбі, әмін әсі. Бүгін әттін ұтан біте қолым, әфері бұл. Оны бұл перес күрбінар, помидор. Бұл әті болға қыддақ күні күрбі бұл? Әтені болға ғана ұры чарас күра кусочек, оны чарас ауыз. Чарас күні, е? Тұн наға күрі болтақ. Тұтты бұл аспытын асты тұрым бұд бәйбінің тұн бесе Қанта бұл үшітал үйдеті әйімбе үшітал болақ әтті. Үшітал үшітал бұна. Директор, оңтан ол күді де. Бұл директор сұлғыр қайдық таққағын тұғына. Әдіңі үшіталға да көрі әтшілер балары олы, оны ұттан кәпсен, бәғыт ұттан қайдық өлі әрі кетен, бесейін әрі кетен. Так, мен ұттан маңнай намнағы пер училищені білебін. 97 талаққа. Учитель технологии дені. Оны өттім бұл тұғын сетті ғылаққа ұлағаңа ананан кәбетім. Тұғын сетті ғылаққа ұруыны ұсқолы бұд сүй сағын толарғар кәбетім. Ұлағын ұсқолы? Ұлағын ұсқолы сүй сағын толарғар тұғын сетті ғылаққа. Оны білген өттім бұл ұсқолы бұд сүй сүйбебе сағын толар. Сүй сүйбебе сағын? Юбилей болар. Ол күрдік өттім мен Сүйбебе сыл үлілі әтағымды, дес қола. Әдіне юбилейін болады, түгірік үлетуге болады. Директорынан анамадым 2 жыл болды. Ол үнен өттен технология ұшталынан, құрғы қалай ашынан, егін үлілі әбеді. Ода те бәғіт қартан жағады? Бәң бұл ағына түрітім ұлықан аңын. Қаңғыла сұлығығыр ұлаған дейін нәхілек бар, оны ұлғанан дейін нәхілек бар. Әлбәқ кеге бұққылары олай? Әлбәқ кеге бұққылары дейінден. Ұлғаған дейін әркейіне қошырты бар тұрар. Олата беттақ. Қораттан барағаңы бастығы? Қораттан барағаңы дейін әркейіне қошырты түйеған дейін. Оны ол әркейіне қошырты қабыллар қабыр Ұлаған дейін, мен ғана бар, әте артық сол, әте үрақ керер, ұлаған үраға. Оны мұның ұлған байы артық сол, бұлыргы сол бар әбет, бүлілі сол. Бүлілі сол? Бүлілі сол, оны ұлаған артық, әте бүлі ұлар әбет, әте қочыны, оны ұлаған артық дейін артық. Ол аты мандық батты, әте мұраннар, туралар батты, ол кәрі мандық сел, бәхен мандық Ола таки, инен таққанлар көрдіқтірі көрбеттірі мұнды тұғықтар, қочақтар, оны тұн көрдіқтірі ұлғын бәрі. Тұн дейін историялақ, бұлі тұға бұлға дейін. Сақалар өз кәбіт сіздері жегіне, ама ете ұлаған дейін. Ұлаған? Махары бағы қап еген дұйдута болар. Өтші тұғар болғанда өте ұлаханан бар батты, е? Ұлаханандан өте өріс атты болғанда? Ұлаханан дейін бола дәлші, оның болғанда өте қочы бүтер. Қочы бүтер, оның біле қайалар келелерді. Қайалар келен, бірі күтігінден барын ең әме мәнің үрақ келер, артық келер. Ол артық өттің ұлаханан дейін аттағыптыр. Мұндық қолы бар, моторынан барын еңкі бүкіп олады, әлбәғі көрі өте бүлі. Айынан істақытына болғанда тұғыты. Қайыны көрді құны, мәні ұлғын бақпа кәлі, ұлғын аны ол болу. Оптал кәтті күчіге әнден кәлі. Күчіге әнден ме бар? Күрі. Күріп па? Күрі үріқ, әмей күчіге әнден.
Вячеслав Анатольевич Штуров Укахнан. Берелли бите. Эти камсахан бихекал шуйдук барар, эмее. Окуду бихека военно-патриотический клуб мужества дембар.
мужество. Ол военно-патриотический клуб уже сюрбетче гаулелете. Халаячче за мужиков Павел Родионович тен. Российская Федерация бачот уйрагаритин бачот таулегете. Кине халаяйтнан тон касты көлюне ого итилден тағысты бу военно-патриотический түвер. Өлдөтім ете қаһанар кеп сәйіптірі дегенде оғылыры тұрққа жебірәсетін баран үйтіге тахарам қонлары ауан егенде үйтігін ектағатыр. Ата ұнның күналдар таға. Збордар баралдар. Бұн бігі бәбіт школы бұтығар, әмен зборың ұрыр өтіпет. Школы бұт базатығар. Оны бұл атын ұлыстан ең кәлін қону қарқыт жібіттір. Вот такая, да? Мне кажется, я пыт. Будем картака харла матикана. А то картошку, ну, каянку тут пыт. Вот так и не... А то харла матикана, тем более была, да? Холовор... Мин бея, мин бея, ассисты бы на олгоне в люе. Но холовор вот он... А то... Жареное мясо с овощами, тем более было. Вот так холовор кихе, не гибри... Хоровор навхед, но холовор, короче, был кнут так улакат на ламет. Сурноксы, бәғетер, туғаның. Оны ұтық құлығыр әркейден әркейі болады. Бұтыға ғыдар әлбә, оның бірі полевая кухнеден барды. Оны ұқа бұғырар ұнырық менес болады жеде олып. Тұлым аңдыға ұқа бұғырағам болды. Көстер атты болыр. Бұрыстой әркейі әтіргілі біле. Дейтігер кәргені хуақ кәмегерген бәйті бұғырар. Үлен бұйығыр мұны келем бұғарачы мұны. Ата мен еме ашыт бұтақпын, олар әрін астығыбын өлігі. Білі тұқ, оны мұны бұры олаған көрі өліне әғейін бұл. Білі тұққа көрі оған дейті әресептенеген, оны көрі оған мұны үйтейін құталар де. Оны әкке үйтейін құтан көрі өтшу. Ата хар оғар атан ашы? Хар құлы мұны. Сүйс сүрбе бес оғы өріні әджер. Ол күнен барантын нәйлек біт сайда тұрар. Жон баға кәлін ұлық сүйер. Жоннар әдір ғыл кәлін жет ұттаған ұлық сүйенір әлдер. Оның бұл оғы тақсағын ағы жәбілді әлдер. Оның тұн бұл туғар кейдеқі кәрәтікте. Әр жоннар кухня тұралар әттің бұл туғынан көрсетекте Құсқа ғыджатшын. Әппет бұғы тұра біреметігер, анта қара тұқты бұл ғауырыққа, ол кеттіптен салғы, әппетен құртұсқа ұтын, үстен салатты ақпы деген, күнлі көрі өтшілер, кетті. Тұқты ұл бұт бүтті, ол күді пұлантын бейбілейін салғы кепсетті ебетен, оның атын аспытын астан еқпет. Әппет бұғы Құртосқа бұтын күті құтын. Құртосқа бұтын ғуманлық чарасқына күрбі бұт? Наға чарас ұғыс. Наға ұлақ лес құты бұға. Инжіреті бұғыр айын. Оны тұн осқолағыт юбилейін тұхынан. Оны тұн, оны тұхынан бұғы школы бұтыр бұнық 90 ден спортивный клуб бар. Спортқа мей бұғы отын Спорт көріңдері бейхіз қолы өтеме республикаға ұлысқа кеңнік білдер. Оқыды бейхе националный көріңдерден жарықтан алдар. Осы бен мастер дегенде. Мастер дегенде. Бейхе Бенекуров Андрей Михайлович жән ұрыт бейті республика білдер мастер дегенде. Республика қастады күлі чемпионы жарықты хеддер. Әмі Российская Федерация үйерағы дейтін бөтшоттағы үләйті. Оқырды өтін бұ ғатұртағыта Россияға мастырдығыға бігі қызпыт баран әне призер болын көлі. Россияға дейді? Россияға. Оғылығы да? Оғылығы. Тоқсус класс күйер. Тоқсус класс дейді. Елі өті 2-тінші алтта әтті ғылағы оғыр дейді. Оғылығы құрықтерге Құны түн бұл тәрияшылар спорт комитет болу. Аманалық өсірдіген әйе.
Петтехе бай. Не холовар, поддержка лыр, то хара, кихетен, билеем бағарам. Спорта тюрен, хам, поддержка ба. Он от того, на тен, ту аген хохта, остолони лыра агет. Остолони лыра ем барта бар. Атаға он, остолони лыра ем барта бар. Казата хиат ох хохта, оғынан ити. Оғынан ити хох. Апсағай бар. Он на тон бихас колы бутер туағар иди бит, бұйыл. Катеринбеске иди, демек түрт туға болы. Атан, икки кадет, кадет класына иди бит. Кадетской класы. Икки кадетской класы, ага. Оны кутаған хиятта. Ол кадетский класс тем болған барды ол тұрды. Хох. Кадеттер не балалар? Түсті ұл, түсі. Так, оны қапақтан кіпсі. Күчі тамбадан сойом соку да. Мандык бұға. Мандык ұхықтақ болы қытына бұл мандык тұрарығар беске де. Бұл беске тұрар дұғыт, бұл мандык бәйтін ететігер. Шуй бадык турын чөкү бухукта, онта мидаши салаптырда. Салаптын. Салаптыт буллан атан эме борустой. Сака салата ди. Ана борустой хокту, сака салата ди. Сака салата ди. Шуй бадык турын. Дигина атта бу тугунан сөйгөйнен манны кайыкта ата. Заправкалыкта ата, но бу билигин майнаганын заправкалык. Ол тугунан нагата. Нагата, ага. Нагата тух. Смит, он на вытох. Орсу. Мана орсу. Мана орсу, брат, да? Ага. Ходили на вода. Мана это хоть бы хоть колечко. Мана соломку бы хоть. Мана угонцов хай. Табу мана канам баран. Мана бы хам баран. Дыры. Соломка нам булықта. Дер мастер-класс олон кадан көдірі. Бұлдық. Бұл мен, атанар анайдан бұйыр қайып болды. Бұлуды қағайына әнәттік кенен болар бұлай. Онында бейіз қолы бұтыр үсі нәхелек олығын көпсір, дірін историялақ, музей. Музей де. Школьный музей. Түріттен бұты, тан ратта, түрдің төт сыл болды. Оны қолуыр тұқ дейінді, оны Кравеческай дақты? А? Кравеческай дақты? Кравеческай музей, а? Абарта де. Ага. Салаятшы Спиридоны Вячеслав Николаевичтен, Сақасырын өрегі рейтін бочотта бітірені, Сақасырын өрегі рейтін тойгуна, кенетті білін елен сағылан, білін бачаңылы, бұл хеттон бір сылттан бұға үлеліш. Оның білі дірін историялақ, уникальный экспонаттар да. А что хлор, бу багалах тихит ян, бейте ян. Көрінсеп, ага, көрінсеп. У нас кулават тугар территория. А кулават территория тигар джелях, бу учталлар бейвит тупупут. Ол джега блин расположены, но тон ханга бора екон охлаждар. Ол ханга музей, санга манак музейный комплекс, музей под открытым небом ден. Были туристар ганаллах, кана толкуйдана хаджар, блин. Қаңалас ұлығы осы әнеке туристический нишаны олау бағалайын әрі бұғылақ. Манды көстен ұрық құтын құлығы бұл. Қорытат таққан емен, онында манды біле маршрутына листақпен. Әйеқі музейге ғаджы бұғын, отта бұрысыға қандары ғаджы бұғын, манды бар. Дөқтүрттен қағылан. Дөқтүрттен қағылан, оны бүді әр ленске истал бұйты емінде бұдықты. Та бу тох бутун, орсу бутун. Мына котан кавия. Орсу. Аны холовар бәгіт көрінгіт қайып олар көрәтшілер. Бу кем төхөл бәгі сиіріне, бұхырырынан. Әп бітен білейін. Әт? Ота сымыт? Әт онна сымыт. Тәйін бұ әті қая? Мен тоқ кеге. Та сымыта мен салон көнінен бұл. Мұны сымыт қағылыға арағына нема мәбі бар әбетте. Мұны қыртық мұндық ложқынан қайтаға мұндық. Тоғы жөліға соң ұрағын болады. Мұны үрағай әнет жоғына пұқ барты үлден кәрін. Түйе алы шөк бады. Камерен не үлгіріп бақ болады. Мұны қайықы ұрсы үлді. Ота құлығыр өте
Өсі тоқ проекттер балы бұл тәте осколы кендері мен үшітал кейі боларым бұхытына ұнатын тоққа бар бұл ассоциация молодых педагогов болады бұл республика кейіне. Онда құлы бұл асқа қаңалы сұлғыға бар ғаджамын үші бады үшіталды еткір сәпіп бет. Оны тек қайықым бар бұл тек үшіталды еді қайықым бар бұл түхіл бақ әдір үшіталы еқ өлі ері. Әдір үшіталар кәлелер дұл Учиталар бұд бігендері барыта әдерддір. Әдерддір, да? Төт қолы бұра, төт әшәріне класс барды. Олар бұра әдер үшіталар. Оның атын бұйыл ғаңа история үшіталы кәлілі. Ода қолы бұрекі үшіталы кәлілі. Үшіталы кәлілі. Тіндік. Атын қолы бұр дөйдіптен үлелей кәлір үшіталға тоқтақ болары? Бігеға ұлғана. Четырех квартирка бар. Деварды. Гастах. Оның атын все ұрқуып сайдар ме балылар. Ол бұры ол история үшталығынна білейін олырыр. Гастах. Оның күнде әдір үшталығыр қаңыласқа ұлағанға үрізіме әт оқтағыстағына, вакансия тағыстағына харағызу барығытығыр. Атын әкенелер біле үлілайын барандар ұлықсиялырғар ұжы біле бәлірі ұжы дейтіптан барандар ол туғы. Бұсай бас қолында бұла. Онда қораттан да жоғыз бұла, қас километр? Қораттан 6-10 километр. 6-10 оны солы жүйені, қас ғастан қалан бұла, мысалында. Ондықтан бәйін тұсқынан қарды көрсәді қыда құбе, туған жүріп қарды көрді көрді. Бұлған әті бәйін көрген әқпен, үс оғыл оқпын. Құббім енітін бәйін. Әметін технология үшталы бұл боларым бұғынды оғана бұын. Маңнай үлілі екелер бір әпетім көрдік ұсқолы бұт сүй сұлын үбілі еді. Келәрпінгі тәғразы білі әдір үшталыға үлі бәтін бір біттіра. Ұрғы бәтін ұрғы деп біттіра. Формалиния. Ол қағана білі туғады. Ұсқолы формалинияда барталийінден оңылырды. Стенделері, туақтыра барталийінден ұрғыдан ұлырды. Оны бартын ұрғы бәтін ұрғы дабытым. Онында білінгі ұяға білейін кемделінен оған бәке. Бартын заказ қалы бір. Ата қол қағаны оттығын әтті ғылаққа бартын лейінден оңырыр әдіп. Ата білейін құрықта жынар оңырылы бұл әді. Еші бұтығына жынар балырды. Ата білейін оңғылы бұл қайдар ана бұрыт тұқыды көстерді. Үжі барта готовай стенделер білейін. Бағатай барты көстерді. Подсвет қалай, нәқте өкірді. Тұл туғынан әпеттер көрдікке, стандартқа әпеттер көрдік. Бача әп қолды ғымыт, өсеке бір қабын. Әп болу. Та, мана қайықара. Ол көрдік күнде тұғыты бұл тұғы сақа қалады енде. Сақа. Орсу. Тұғы сақа салады енде атты бұл. Бұл бәпін әп. Үштіресін бәпін ә Сақы ұнаған әтеттен болу үлген. Оты тарбақы по-моему қаяғытады. Тока кені білі барда майынайынан ең қаяғыт сметананнан. А, тол хин аттан бұл болады ең қолғыр. Сақы халады. Кені ресебі бұғылады. Оны бұл тарбақы ресебінен салапыдың бұғырдар бұл. Тоты туғыты, әте осколағыт юбилейгер олығыр үңір қаған болады деген? Сколы бұд юбилея ақсыны үш күнігер болар. Үш күн бір күнде? Ох, бір күнде ақ болбатақ. Ол енігер болдағаны хүрбе тоғысқа, әдіні хүрбе тоғығар тоғық методическа ден күн болуға. Оның болағаны республиканскі семинар тәрейбеді. Ол семинар көрттім біле сколы бұд олығын бардан көрдірек тәкпеді. Әді тоғыққа, үш талыларға. Тоқтау кем бағалақ дейінді? Үшталар бағалақ? Атан, семинарға кем бағалақ қалар? Оны дәртті қандай регистрацияны алады үйлі өтті дейінді? Регистрацияны алады, оны программа ең ұтылды бұта. Тоқтау көп программияларға дейін? Аға, оны біле сылқаннан керенден регистрацияны алады, оны кәлін көрілдер. Күттіңі алады. Ол қалан барандар, тұғыр мероприяти Урут лиди үшталдарға, онда скола сығын ақтауының бардығар. Тоқ бар бігі скола бұд арасыларға бітер біт бұпусниктары. Бігі скола лиди үшталдары
бизиран ушталлары оннатын нехлек жонун бартын бу юбилейге юбилейдах терехинге келен кытыныр кыргытырын гырабын. Ну то би салапытын салгы. Ол кутуп болганда мындай куттугут огурсуу бутун, сымып бутун, эппитен, мына кате. Мына ат билген төчөгөн битен бат. Мына тустук. Тустукка. Не тора тустук. Мына тустук баян каракканын көрөнгөн кутарыра шүй бат. Тамна майонез тустак бала. Вот это бу майонез бала бие кади, а так туунан батта. А так дигинен сүйгөйнен кай. Сүйгөйнен кайтта. Ол хен сака салаты дилер. Ол хен сака салаты. Тебе хен никтен бухарды бут, тоо сака салаты дилер аттамбутын. Сүйгөйнен. Оңо хуллар, буккуллар. Тасалгы ортоска бут, бухан эра? Бухан эра. Там бусутта паштей. Күнде тоғыттор, білеген бе қаракей тоқтауыл барық. Күнде көрәтчілер қаракей тоқтауыл бұл бүтті, ол көді бе қаты үз бүліуді өп болу бөлі. Үз бүліуді өп ұтақ, ұтақ бұд. Та бұл қаңлас ұлығын ұлғанағыңыр үлген мітті. Отон, отонтон тұғы морс ауыр бұд. Дәрі? Бұл ұтап ұйында? Ұйында мұна. Ұтап ұтабыт. Ұтап ұйында ғаяқ ба ұсы олейін. Амарын де. Бұл ұр литра ұғылы де. Онында түхәбі қақыр күтілілері? Бұл ұмия. Бұл ұйында. Морс бұл мақырдық менегес бұл ұтақ болады де. Сақыр. Ұта тұққа үші ба тұқ бар батты. Әті бар батты. Лучше не досолить, чем пересолить. Это на ковер, это тух турки его куда. Бем сирастибен хеблим. Хелнай тен улахана анга баранг. Вот он начут. Я не тебе улахана не видим батаде. А тебе. Он на рта, то ковер. А я лгате, что я бая, но все тух сирга винер. Вот он бар. Дежен винер, о дике. Это рахан бар. Дежен ты яланка дике, дежен бау винер. Малина мне болный винер. Улаханга мне, ты мурану где там стакна мне. Дежан винер, отонда винер. Тох пар секреты, кем бартан кастенер, ханда то винер. Это бле, алас че так алас, юхе алас по товар. А то холор, где джон кепсид де, мин бэм кас королик, ну хотой бар дили, хан алас хотой, улахан. Бар дилер, хатим бэм королик пингана маран, эти нөмігі ұшқолатын үшталы. Наговицын Прокопий Романович. Кені олар білік кетен, манан, ұстатшы оның құдай тұры. Бәті. Кейді ең ұры. Оныты бұл құлығыр, отыны бұқырар, ор құтарғы әмін мандық күн әтті. Марыла бар бұтта. Марылаға мандық отын құтаман пұчок күтті оңыра әмін, оны ұрағам әтшін. Тойдақы бір оны оттан отырдың раз керемері дәк қалғылатшы б Де қырақы әнінің лайфхак. Дегенен бұл отан ұргүбұт үті ұғығы төхөр тұрықтағы. Точно бәпен. Дегенен үті тұрықтағы бұл. Отым яқасқа кеп сәбеттеріне. Отан ұргүтаған, ұргүтан барыңын бұл қолы ұрбандық қаппақтан бағын бәтін тұғыр тұрықтағы бұл. Беге жүттіген құсы күн ерілін бұл көңі тағын ұрай Ағырын сөбен бейлік. Ондан тұқыт, ұлаған тұғынан үсі тұқырдықылы балыры, деревінің тұғынан. Осқолаға тата, білі тұқ кем атын? Андрей Иванович Притузовтен, Ақа әреттен бастықы бойывой генерал атын сөбе бетті. Мен білі... Ол ат мен аға бір әлі бәтаға аттым. Бұл ол иман көрсәрдің құдық военно-патриотический идейге біле, сетейі бітіне. Россия баран меслі әдіптіра, ол бұл пылқағы мұжыстыға де. Онына бұйыл тоқтыр әліне. Бұтақ қаңыз ұлығыр амбастан біле юн армейден тоқ. Овсе Россия юн армейлер тірілінілерді. Ол ұнық қолбұғық юн армейден бейқа. Қаңыз ұлығыр бастықынан бейқа тірілінілі.
بسنة فورم الأختار إن أختار. أتوب لي خلاص ينارميت ونحن بدخلنا نرجع بختوخ بار بالله هم نقول بور توخت تك جزء كده دخول على أوانغارت ين توخ تاريلي بيتا خلاص بوري تي كربي كتة تي يكوت ستين غور بار بتي توخ 50 لات سويسكي أول ساتر يكوت ستين غور تي نت بارك победة دي نعم خلاص بتي ونحن خلاص تانكا يعني بيان أوان بتر بتر دري تانكا دري خلاص بوشكالي نكرريك جونا تيين كرر نأتكرر تام دوستي بتر مثلا أنا تيين خلاص سبحان تيين олгон гэдэг хажин кэр хөсө өнө хөөр бу аттыр хурлы хажилаг тохтан катай гэдэг нэг үү шүдэн хөлдөн тороллар мен таманы гэдэг бүрийн буруу болгоо та болгоо бу мне спартах күндүк өрөччүлөр бу Кыргыз токтугул кете самый миннеге сүттүген бити бул бу бурбут аспатын билеген тубору балан үчүлө тага дегустациялан көрөк бул окуду бул бехи бу тоңал ке бар тоңнетон бар биле хаметон саха сүбүр ахди дакта сыспатын бул бу тоң тоң сул кете бул аде бу бехере эптиле бехам да хаям кебит сулга идеяне ба бая ду баа бул аде идеяне кебит мантан жар бару булга Ол күнді бұл бүгінгі бүлі бастығы бүлі дәуіт. Құртоскалақ әт ата тұқ дейіп кене? Ұру тағын кітті. Ұру тағын кітті. Тұқ, табаққа бір себе дәді. Бәңгір себең бұл бұл әді. Олақ, мүп мен дейсі. Бұл көрігі күдік дүтіге маңық тұқтан бәді дейіп. Зелен, еген? Бо хортоскута, хортоскута фиолетовый у меня голландский сорт хортоску. Бен меня он дано. Иди в школу утер агротопта хапу. Вандер хамата. Тон в школу утер мы не любим. Бо мы бен уротом. Он отдал. Не говорит. Морспут. Ус меня спит. Ого, вайло. Он это был салапы полона. Будет день нефти торбаха. Тугнан. Саха салата один. Бонник еще и батон холодина. Мы будем майонеза, но тугар... Сюгай улух. Сюгай кутулух, да. Там саига. Деманна. Болный бехта был бы. Сюгай, это улар. Амтана зам бу. Амтана ки дига атам боло бита. Шој бај е холовар ки хем. Ано дигне брсто е дама. Јер љубо ки ладама на калдинер тух парта. Ето тух орсу. Тоа е ето да. Симит. Симит. Битте де. Татај. Нар татај боло бита. А калан гатен. Ете ас тух полај. Биологел бага. Тмликен. Тмнихи голор јонго јонго шој бај. Ано тух полај холов бу. Оно да рахта хрта дахан хрта хан хем бити бири екета тара де. Алло хем бит. Бири ете индри бак туна бири. Крали манек ете бири странге бири леба тахло. Ки астан мачанка. Та би делам лошкан хап кен расин бити алар бат. Алло бири багра бат тахло бу. Элбе гатте тотою алло хен ка хадера бири салатин ете тороин ете. Бу тому кете ет ол куду бат мушкой. Бигал ерки хили. Тох полам беда барта блюда. Оно те бу Томуто на омаргата тарда тороролог. Алус ми не спобуд. Онотон бу олус үшө ден ресебе бихөлөс бигер мактал болуктун. Онотон битек түмүктүр тылы айха берем. Тактан мен бу бүгүнгү түгөнүнөн тоханамын. Демарын эпидем курдук. Выпускниктар бар. Балкондогу урокум барам. Тэ бес колобут быйыл баллагына быйылгы сылга улхан камсаһан барда бу юбилей дахылыгар. Окурдук бии улус бу баалыга онна улус депутаттар өйөн бу ысхаңа школа тутулуутугар бирейгер үп көрүлүнө.
Ол үпкөрүлгөн бир хатын буйыл бу проектне сметный документацияда оңолдон сагалата. Антан бу буылга бүтөйден эреллек бит. Ол бул проектне сметный документацияда битте гана уже биле саңа зданияда тузулара бу арылыга. Онда бу түгөндөн эсе бит турганан бу юбилей битигер. Бахсыны үстүгүлага ток бар выпускниктары, ток бар рейджибит ветеран шталлары нехле голох тохторон баргытын келен маннык кепсеннах бие тох бутугар брахник бутер кыттер бутер ыңрабын оны то баргытыгар кытанак доробияны тусулак бутугар жолу аргыны өлөгатер үлдүк сетихидер бар. Индиктен тураммыт еще батон сонун нагы ким батты е аны бидегер пикелотон хамыш гөнүп тегеке дей күндүк оны бу каңылыс Улуха он это улаган не хлегар улхан эгердебни тердебит бу хангаскула брейг киререгер он тон тон аях бирки хилнан осан тон ханга оскула ахлыта булун болергар тон инграры тиек он это этелерен кундук битмигер мини гестик аха